pa taw leh chi hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ 323 g'aˇ henˇ la jawˬ la ve yoˬ. 323 g'aˇ henˇ la jawˬ la kuiˬ awˬ hk'aw lo 159 g'aˇ chi awˬ hk'e leh laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui taˍ uiˍ laꞈ shawnˍ piˇ tuˬ ve awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw awˬ meh wa laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ ve awˉ lawˉ peu teˇ g'aˇ lehˬ, Saˍ laꞈ lonˉ uˉ caˬ lawˇ ngaˬ hui ceuˇ caˬ oˇ kaˬ htaˆ hpehꞈ ve yoˬ le. KG teˇ moˍ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. KG awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ပထမ g'a ve Maoˍ yaˇ bon shehˉ ve, ဒုတိယ မ ခိုင်သဇင်မင်းထွေး မ နေဇရီ Maoˍ caˬ veˆ shehˉ nawˬ htaꞈ, တတိယဆု မ နာဝေးဘို Maoˍ caˬ htawˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Haˉ vaˇ vaiˇ tawˆ la leh chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. ပထမ Maoˍ yaˇ bon shehˉ ve, ဒုတိယ မ ခိုင်သဇင်မင်းထွေး မ နေဇရီ Maoˍ caˬ veˆ shehˉ nawˬ htaꞈ, တတိယဆု နာဝေးဘို Maoˍ caˬ htawˇ. Yaˇ bon shehˉ ve ပထမဆု, ဒုတိယ ခိုင်သဇင်မင်းထွေး နေဇရီ caˬ veˆ shehˉ, တတိယဆု နာဝေးဘို caˬ htawˇ. နေဇရီ ဒုတိယ နာဝေးဘို nawˬ leh meuˇ, နာဝေးဘို nawˬ leh meuˇ, နာဝေးဘို Maoˍ caˬ htawˇ. Neˇ teˇ suh g'a ve Maoˍ Blessing Lin, Maoˍ နေဇင်လ Maoˍ ရဲရင့်ထွန်း, Maoˍ ယောန Maoˍ Samuel Lin, Maoˍ မိုးဆက်ဟန် မ လဇူရာလင်း, စုလတ်ဦး ငွေသဇင်ထွေး, ရှီဝေးခါ ဒီမေလ ရတနာလင်း. Blessing Lin, နေဇင်လ, ရဲရင့်ထွန်း, ယောန, Samuel Lin, မိုးဆက်ဟန်, လဇူရာလင်း, စုလတ်ဦး, ငွေသဇင်ထွေး, ရှီဝေးခါ, ဒီမေလ, ရတနာလင်း. Chi teˇ hpaˍ lehˬ, liꞈ hpeꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ teˇ suh g'a taˍ ve yoˬ. ကျောင်းတက်မှန် suh g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, Maoˍ caˬ veˆ shehˉ nawˬ htaꞈ ရဲရင့်ထွန်း, ရှာမွေလ, သုရနု, yaˇ bon shehˉ ve ခိုင်သဇင်မင်းထွေး, ရတနာဝင်း, နာဝေးဘို, လဇူရာလင်း. ကျောင်းတက်မှန် suh ရဲရင့်ထွန်း, ရှာမွေလ, ရှာမွေလ, သုရနု g'a laˇ. နာဝေးဘို, လဇူရာလင်း. Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve saˍ laꞈ lonˉ leh laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui nyiˇ moˍ teˇ moˍ primary tanˇ 55 g'aˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui committee awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma Dawˬ Na Nuˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. ပထမဆု ဒိလေလ, ဒုတိယဆု နာဝေးရှဲ KLBA, နာမိဒၣ်ရှဲ, တတိယဆု စောမောင်, မေလာမိုး, ကေမာနွယ်ဦး. ပထမ ဒိလေလ, ဒုတိယ နာဝေးရှဲ KLBA, နာမိဒၣ်ရှဲ, တတိယ စောမောင်, မေလာမိုး, ကေမာနွယ်ဦး. Neˇ teˇ suh g'a ve teˇ hpaˍ, လမီးဇူရာ, မလင်းမေ, နှင်းပွင့်ဦး, ရှာမွေလ, နှင်းဖြူစင်. လမီးဇူရာ, လင်းမေ, နှင်းပွင့်ဦး, ရှာမွေလ, နှင်းဖြူစင်. အတန်းတက်မှန် suh g'a ve, ထက်ဘုန်းမြတ်အောင်, နေဆန်းဦး, ညီညီ, ဗိုလ်စံပြည့်, စဂါဘိုရှီ, စစုတံ, စခါဝေ, လူတာရိုက်, စေဖန်နီ, ဧရာ, နာဒါရှဲ, နှင်းပွင့်ဦး, နှင်းဖြူစင်, လမီးဇူရာ, နာဝေးရှဲ KLBA, မေလာမိုး, စရှဲဒီ, နာဘိုဝေ, စဦးဒီ. 149 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ g'a taˍ ve ngaˬ hui a shu yawˇ ve aˬ htaw teˇ pawˆ k'oˆ hk'aw hk'a lehꞈ keu a taˍ le, aˬ moˍ pawehˇ k'awꞈ g'a te k'o, ce mehˆ k'o, vaꞈ gu te laˇ le, a shu yawˇ g'a taˍ ve hk'a lehꞈ haꞈ shaˉ taˍ. Laꞈ shawnˍ piˇ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ ma leh haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui shehˆ moˍ teˇ moˍ Junior tanˇ teˇ moˍ htaꞈ piˇ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ uˉ saiˉ loˍ htaꞈ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo kuˬ laˇ ve yoˬ. ပထမဆု လမင်းအေ၊ ဒုတိယဆု မီးဘိုဦးဝေ၊ တတိယဆု သင်းမေသူ။ ဟာဟုလဲ ပထမ လမင်းအေ၊ ဒုတိယဆု မီးဘိုဦးဝေ၊ တတိယဆု မသင်းမေ၊ နှစ်တစ်ဆု g'a ve အင်းငင်းဝတီမိုး၊ နာလောဝေ၊ နာထောရှဲ၊ ယုဒတန်၊ စွဲဟိန်းမြဦး။ အတန်းသက်မှန်ဆု g'a ve မောင်ယုဒတန်၊ မောင်ရလဲဘို၊ ကြာဝေ့ဘို၊ ကြာချီ၊ မီးဘိုဦးဝေ၊ နာထောရှဲ၊ နာလောဝေ၊ စုမြတ်မွန်အောင်၊ အင်းငင်းဝတီမိုး၊ စွဲဟိန်းမြဦး၊ ဘုန်းဝေလျံ၊ ယောနစိန်၊ သင်းမေသူ၊ လမင်းအေ။ 14 g'aˇ အတန်းသက်မှန်ဆု g'a ve yoˬ. ယုဒတန်၊ ရလဲဘို၊ ကြာဝေ့ဘို၊ ကြာချီ၊ မီးဘိုဦးဝေ၊ နာထောရှဲ၊ နာလောဝေ၊ စုမြတ်မွန်အောင်၊ အင်းငင်းဝတီမိုး၊ စွဲဟိန်းမြဦး၊ ဘုန်းဝေလျံ၊ ယောနစိန်၊ သင်းမေသူ၊ လမင်းအေ။ Laꞈ shawnˍ piˇ k'ai laˇ ve saˍ laꞈ uˉ caiˉ loˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, haꞈ yuˬ laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. K'awꞈ caˉ leh Junior High saˍ laꞈ Hkehˉ riˍ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo 72 g'aˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, laꞈ shawnˍ g'a k'ai ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ. ပထမ မီးဘိုဇာဦး၊ ဒုတိယ ကျားဖတ်၊ တတိယ လစောမေ၊ ဒီဗောရ စုနောခန့်၊ နာရှဲဘို။ Piˇ tuˬ ve awˬ hk'e leh ngaˬ hui committee awˬ hoˉ hpehꞈ ve uˉ caˍ hpeuꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. ပထမဆု မီးဘိုဇာဦး၊ ဒုတိယ ကျားဖတ်၊ တတိယ လစောမေ၊ ဒီဗောရ စုနောခန့်၊ နာရှဲဘို။ နှစ်တစ်ဆု g'a ve ယောလ၊ နဖိဒါ၊ ရှဲလေခန့်။ ယောလ၊ နဖိဒါ၊ ရှဲလေခန့်။ ကျောင်းသက်မှန်ဆု g'a ve ကျားချော၊ ကျားကြည့်၊ ဗိုလ်ခမ်းဝေ၊ နာရှဲ၊ နာဒီတေ၊ နာဒီညီ၊ နာဒီရှဲ၊ ဒီဗောရ နောဖဘော်ဒါ၊ နာခါ၊ ဒီဗောရ LBC၊ နာဘိုရှဲ၊ ယမီစော၊ နာဘီဘိုလ၊ နာရှဲဘို၊ မီးဘိုဇာဦး၊ နာအဲ၊ ရှဲလေခန့်။ 17 g'aˇ ကျောင်းသက်မှန်ဆု g'a ve yoˬ. ကျားချော၊ ကျားကြည့်၊ ဗိုလ်ခမ်းဝေ၊ နာရှဲ၊ နာဒီတေ၊ နာဒီညီ၊ နာဒီရှဲ၊ ဒီဗောရ နောဖဘော်ဒါ၊ နာခါ၊ ဒီဗောရ LBC၊ နာဘိုရှဲ၊ ယမီစော၊ နာဘီဘိုလ၊ နာရှဲဘို၊ မီးဘိုဇာဦး၊ နာအဲ၊ ရှဲလေခန့်။ Laꞈ shawnˍ piˇ laˇ ve leh laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yaˇ nehˬ teˇ moˍ htaꞈ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui baˬ daꞈ hteˇ hpehꞈ ve uˉ moˇ henˇ venˇ htaꞈ yawˆ yaˍ ve hk'aw kuˬ laˇ ve yoˬ. Laꞈ shawnˍ yuˬ tuˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ meh kuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ. Hk'a peu-eˬ 107 g'aˇ cawˬ ve le, 107 g'aˇ. 107 g'aˇ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ g'a ve teˇ hpaˍ, ပထမ Blessing ဝင်း၊ ဒုတိယ မေစန္ဒာကျော်၊ ကောင်းမြင့်မိုး၊ ကာဗေလ၊ နားဒဲး။ Blessing ဝင်း၊ မေစန္ဒာကျော်၊ ကောင်းမြင့်မိုး၊ ကာဗေလ၊ နားဒဲး။ တတိယ ဒဲနီဘ၊ နားလောရှဲ။ တတိယ ဒဲနီဘ၊ နားလောရှဲ။ Neˇ teˇ suhˆ g'a taˍ ve 22 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Saˍmo-eˍlaˆ, Meuˇ kaiˉ, Caˬ suhˉ tiꞈ, Maˍriˆ, Siˉmonˍ, Nawˉmiꞈ, Reˍbehˇhkaˍlawˇ, Chiˇ bon uˇ, Caˬ htawˇ, Mawˇsheˍ, Naˍ lawˇ bon, Naˍ haˉ bon, Naˍ hawˉ tiꞈ, Kaˍneˍdiˍshehˇ, Saˍmo-eˍlaˆ, Awˬ tanˍ lue, Joˇsehˆ, Yuˇdaꞈ, Shuˉlehˇ miˇ htawehˇ, Naˍlehˍteˇ, Luˉmeˍ, Laˇ laˇ yeˬ, Yeˬ hpawˇ shaˍ, Caˍ faˆ. Saˍmo-eˍlaˆ, Meuˇ kaiˉ, Caˬ suhˉ tiꞈ, Maˍriˆ, Siˉmonˍ, Nawˉmiꞈ, Reˍbehˇhkaˍlawˇ, Chiˇ bon uˇ, Caˬ htawˇ, Mawˇsheˍ, Naˍ lawˇ bon, Naˍ haˉ bon, Naˍ hawˉ tiꞈ, Kaˍneˍdiˍshehˇ, Saˍmo-eˍlaˆ, Awˬ tanˍ lue, Joˇsehˆ, Yuˇdaꞈ, Shuˉlehˇ miˇ htawehˇ, Naˍlehˍteˇ, Luˉmeˍ, Laˇ laˇ yeˬ, Yeˬ hpawˇ shaˍ, Caˍ faˆ. Caˇ tehˇ maˍ suhˆ g'a taˍ ve teˇ hpaˍ 28 g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Naˍ shehˉ ve Tanˍ daˍ miˇ, Naˍ uiˍ, Neˬ chi viˆ cawˬ, Maˇ saˉ yiˍ, Shuˉlehˇ miˇ htawehˇ, Naˍ hpeuꞈ teˇ, Naˍ hpeuꞈ nyiˇ, Naˍ tehˉ, Juˇliˍ shehˉ, Naˍ hkaˇ loˍ, Naˍ miˇ shawˉ, Beˍ daˍ moˇ, Eˉ myaˇ mo, Naˍ leh teˇ, Laˇ laˇ yeˬ, Naˍ leh nyiˇ, Luˉmeˍ, Naˍ miˇ daꞈ, Meˍ saˍ daꞈ cawˬ, Yeˬ hpawˇ shaˍ, Yawˇ shiˆ, Leˍmo-eˍlaˆ, Kaˍneˍdiˍshehˇ, Baˍkleˇ, Yaˇ uiˍ, Leˍbehˇhkaˍ, Naˍ lawˇ bon, Nawˉ hpaˇ. Naˍ shehˉ ve Tanˍ daˍ miˇ, Naˍ uiˍ, Neˬ chi viˆ cawˬ, Maˇ saˉ yiˍ, Shuˉlehˇ miˇ htawehˇ, Naˍ hpeuꞈ teˇ, Naˍ hpeuꞈ nyiˇ, Naˍ tehˉ, Juˇliˍ shehˉ, Naˍ hkaˇ loˍ, Naˍ miˇ shawˉ, Beˍ daˍ moˇ, Eˉ myaˇ mo, Naˍ leh teˇ, Laˇ laˇ yeˬ, Naˍ leh nyiˇ, Luˉmeˍ, Naˍ miˇ daꞈ, Meˍ saˍ daꞈ cawˬ, Yeˬ hpawˇ shaˍ, Yawˇ shiˆ, Leˍmo-eˍlaˆ, Kaˍneˍdiˍshehˇ, Baˍkleˇ, Yaˇ uiˍ, Leˍbehˇhkaˍ, Naˍ lawˇ bon, Nawˉ hpaˇ. Laꞈ shawnˍ piˇ k'ai laˇ ve leh laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ ngaˬ hui laꞈ sheh teˇ pawˆ k'awꞈ hta leh taˍ uiˍ piˇ-a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ 159 g'aˇ lehˬ, chi hk'awꞈ awˬ hk'aw lo laꞈ shawnˍ g'a k'ai taˍ ve yoˬ. Haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui g'uiˬ law sha law henˇ la ve lehˬ, laꞈ shawnˍ g'a gaˇ leh henˇ la ve teˇ ceuˬ kaꞈ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui laˬ ve awˬ hk'aw lo chi ve lehˬ, ngaˬ hui hpawˇ lo taˍ uiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui nyi ma pfuhˇ leh coˇ caˇ leh henˇ yuˬ ve k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ co-e ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha maˍ laˇ ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a ve pa taw, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ haꞈ yuˬ k'ai g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, laˬ tuˬ ve teˇ hk'awꞈ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ nyi ma pfuhˇ ve awˬ hk'aw lo coˇ caˇ leh henˇ la sheˍ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ pa e teˇ hpaˍ-oˬ, shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ lehˬ, ngaˬ hui liꞈ hpeˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve pa taw, Sunday school henˇ ve teˇ shiˉ ceh jehˇ tuˬ yoˬ mehˍ le, maˇ hoˆ mehˍ. Teˇ shiˉ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ hoˆ, teˇ hkui jehˇ tuˬ teˇ shiˉ hoˆ tuˬ yoˬ. Ha pa suhˉ teˇ nyi 3 ha pa teˇ shiˉ aꞈ k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ paw daꞈ leh, meˬ ha pa 5 ha pa gaˬ htaˇ hk'a gaˬ le ngaˬ hui awˬ moˍ maˇ pehˬ htaˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui paw daꞈ ve awˬ hk'aw lo henˇ k'ai jawˬ k'ai tuˬ awˬ pon cawˬ taˍ ve pa taw, awˬ pa awˬ e k'awꞈ dawˇ nawˇ taˍ laˇ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'a lehˬ henˇ la g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ, shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, ga laˇ tuˬ awˬ pon k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh shiˍ laˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi le bon lawˬ hpehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, te caˍ te taw laˇ kuiˬ, haꞈ yuˬ laˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ biˇ maˇ lawꞈ kuiˬ cawˬ ve yoˬ law k'o kaꞈ, naˬ g'a lehˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ le. Chi ve hk'a shuˍ ngaˬ hui chi teˇ pawˆ bon lawˬ oˉ k'oˍ peu ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui Sunday school henˇ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ 323 g'aˇ leh, shinˉ nyi sha g'uˇ bon lawˬ la chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon, hk'a sehˉ maˇ maˇ leh hkawnˍ mawˇ gu taˍ ve chi teˇ g'aˇ le le yuˬ k'ai laˇ sheˍ. Peuˬ leh hk'a laˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ pon hkawnˍ sawehˇ hu taˍ ve kaꞈ cawˬ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ le hkawnˍ sawehˇ hu a ve chi htaꞈ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon shiˍ laˇ ve yoˬ. Hkawnˍ mawˇ leh hkawnˍ sawehˇ maˇ maˇ tuˉ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ pon gu taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi shiˍ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. Chi teˇ hkui pawehˇ te ve hk'aw G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ ve hkeh ce tehˇ lo henˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. K'awꞈ caˉ leh hpaw taˇ chiˇ aꞈ ve htaꞈ saˍ ma na sheˆ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hpaw taˇ shaw chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Junior High awˬ moˍ yaˇ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. A ciˉ cehˬ tiˉ sheˍ ve chaw lehˬ, a ciˉ cehˬ tiˉ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Maˇ chaweh sheˍ ve chaw lehˬ, maˇ chaweh g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve nyi ma hk'aw dawˇ taˍ ve hk'e taˇ piˇ-oˆ. Dawˇ haˍ leh te ve maˇ k'oˆ, g'a te ve htaꞈ pa taw te ve maˇ k'oˆ, taˇ hpehꞈ piˇ. Awˬ lawn k'o, ha lehˬ ha k'a taˇ piˇ ve chaw htaꞈ G'uiˬsha haꞈ ve yoˬ. 2 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ ve 9, ka naˉ 6 te leh 7. Teˇ geh taˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Daꞈ jaˇ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ ceuˬ le le piˇ laˇ naˍ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, bon jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ, a shaꞈ hu ve kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le hk'oˆ lo nawˬ sheh yoˬ haꞈ shaˉ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ puiˉ-aˉ teˇ pawˆ yoˬ law k'o kaꞈ, nawˬ ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo bon lonˉ k'oˍ pui tuˬ awˬ pon a hkaw a yaˇ teˇ pawˆ k'awꞈ g'a chehˇ ve pon, Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi ve hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ gaˬ la taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ, awˬ to k'awˇ lehˬ laˬ taˍ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ leh, nawˬ ve bon htaꞈ g'aw nyi leh dawˇ nyi ve awˬ hk'aw lo taˇ tuˬ teˇ hpaˍ g'a taˇ taˍ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, g'a taˇ lo luˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le hk'oˆ lo kaꞈ, chi bvuhꞈ ha bvuhꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ ceuˬ le le nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ. Taˇ tuˬ laꞈ shawˍ geh teˇ geh yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve awˬ to nyi ma cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ g'aw shaˉ hk'a peu-eˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, haꞈ yuˬ leh bon naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ, G'uiˬsha-oˬ. Aˍmenˍ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ tuˬ ve Saˍ ma Laˇ Yiˍ miˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaꞈ nyi teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ awˬ pon loꞈ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu taw leh, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 33 hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 12, ka naˉ ehˉ 33. Awˬ cehˬ daꞈ ve k'o, awˬ shiˍ htawˇ daꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ loˬ. Maˇ heˆ k'o, awˬ cehˬ maˇ daꞈ ve k'o, awˬ shiˍ htawˇ maˇ daꞈ ve tehꞈ k'oˆ loˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ shiˍ htaꞈ pa taw awˬ cehˬ htaꞈ shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yaꞈ nyi hk'e le, church school laꞈ shawˍ piˇ pawehˇ awˬ yanˇ htaˇ chi hk'e le bon hkawˇ g'a maˍ tuˬ awˬ pon a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve, ဆရာကြီး တာဝန်ခံ shaꞈ ma hpehꞈ ve shaꞈ ma Hkiˬ Hkiˬ Hteˇ htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui yaꞈ nyi Liꞈ hpu taw chi ve teˇ maˬ htaꞈ leuˆ yuˬ taˍ leh, ngaˬ hui chaw kaꞈ chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh teˇ geh, awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ kaꞈ chehˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, chi ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˉ lawˉ peuˬ a poˍ teˇ maˬ htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇmiˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo jawˇmawˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ oˇ ve chi, yawˇ chi ve chi, yawˇ htaꞈ miˇ lehˆ teˇ maˬ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve le, aˉ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ ve htaꞈ yawˇ dawˇ cawˇ jaˇ ceˇ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi aˬ ma pawˆ ve le k'oˆ k'o, hawˉ yehˬ hk'aw te leh yawˇ chi pawˆ piˇ ve ceˇ. Yawˇ htaꞈ aˉ tuˬ awˬ heˆ teˇ hpaˍ naˉ miˇ lehˆ teˇ hpaˍ te maˍ laˇ g'a ve chaw, yawˇ htaꞈ aˉ lawˬ lawꞈ te maˍ laˇ g'a ve chaw k'o, yawˇ laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ hk'a biˇ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ chi le awˬ hk'aw te pawˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi laˬ leh jawˇmawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, jawˇmawˇ lo yawˇ laꞈ sheh hk'aw lo ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ ceˇ. Oˇ ve chi aˬ ma le k'oˆ k'o, awˬ shaˍ te leh te taˍ ve g'oꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceˇ. G'oꞈ oˇ ve chi 20 maˬ cawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh jawˇmawˇ chi kaꞈ yawˇ a lo a hkaw-anˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, eˬ, haˉ teˇ maˬ lo k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ chi aˬ ma te k'o, jawˇmawˇ hawˉ yehˬ hk'aw lo cawˬ ve suhˆ cehˬ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ chi le g'oꞈ teˇ maˬ htaꞈ shaˍ leh te taˍ ve g'oꞈ te leh le juˆ baˬ piˇ ve ceˇ. Baˬ piˇ ve hk'e te leh awˬ chi ve suhˆ cehˬ chi juˆ tcuhˇ shehˍ ve ceˇ. Hk'e te chaw teˇ hpaˍ chi hpoˆ a ve naˉ, aˬ ma te k'o g'oꞈ kaꞈ maˇ heˆ ve le, yawˇ hk'a awˬ shaˍ ceh leh te ve htaꞈ pa taw leh suhˆ cehˬ juˆ tcuhˇ g'a lo lawˬ ve chi a jaˇ ve naˉ, chi htaꞈ pa taw leh laꞈ sheh teˇ hpaˍ hpoˆ taˍ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ g'oꞈ teˇ maˬ k'awꞈ yuˬ leh k'awꞈ baˬ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, awˬ chi ve g'oꞈ awˬ hk'oˆ lo ceh leh shaˍ te leh te taˍ ve g'oꞈ awˬ hk'oˆ lo ceh teˇ maˬ k'awꞈ juˆ cuˇ ve ceˇ, toˆ htaꞈ toˆ te juˆ cuˇ ve naˉ, hk'e te 20 taˍ hk'a gaˬ juˆ cuˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh teˇ geh jawˇmawˇ lonˉ teˇ hpaˍ kaꞈ a leh le awˬ hpoˆ htaˇ leh laꞈ sheh teˇ hpaˍ hpoˆ htaˇ leh yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh piˇ ceˇ. Hk'e te jawˇmawˇ chi kaꞈ yawˇ nyi hk'aˇ suh jaˇ htaꞈ pa taw yawˇ htaꞈ yawˇ ka tiꞈ piˇ taˍ ve hk'e le, eˬ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ngaˬ ka tiꞈ te ve hk'e le, hpu shi shehˉ teˇ hpaˍ ngaˬ nawˬ htaꞈ piˇ laˇ tuˬ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ lo ngaˬ ve suhˆ taˍ tuˬ te leh ceˬ daꞈ nawˬ htaꞈ lo 20 hk'e dawˆ a k'oˆ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Aˬ ma te leh le k'o hk'a nawˬ lehˬ, nawˬ geh lo chi hk'a taw taw cheuˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve kaꞈ nawˬ chi le, chi aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo nawˬ leuˉ leh kaꞈ chi nawˬ teˇ teˇ leh pehˆ suhˍ leh chi hk'a le maˇ yehˇ puiˉ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ nawˬ dawˆ a k'oˆ leh dawˆ hpehˇ piˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o chi ve awˬ lawn yehˇ htaꞈ cuˇ leh aˬ ma ve awˬ lawn k'oˆ gaˇ le k'o hk'a, yaꞈ nyi ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ taˍ ve ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui aˬ ma aˉ yaˇ piˇ laˇ ve le k'o hk'a, ngaˬ hui htaꞈ leadership k'oˆ ve le, awˬ hoˉ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui uˉ peunˍ leh awˬ hoˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha chi le ngaˬ hui htaꞈ chi hk'a le aˉ yaˇ teˇ hpaˍ piˇ a laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve aˉ yaˇ lehˬ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ g'aˇ le le geh lo cawˬ ve kanˉ awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o, saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi yawˇ aˬ ma k'oˆ le k'o hk'a, leadership ခေါင်းဆောင် teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'a le cheuˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ k'o hk'a, a shu yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ceh uˉ peunˍ g'a ve a lo cheuˬ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ k'oˆ leh k'oˆ maˇ hpehꞈ ceˇ. Aˬ ma ve yaꞈ kaꞈ loˍ sheˍ ve le k'o hk'a, yawˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yawˇ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve miˇ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'awꞈ ma ma uˉ peunˍ g'a chehˇ-oˬ le, hk'awꞈ ma ma uˉ saˍ g'a chehˇ-oˬ le k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ leh kaꞈ caˉ daꞈ ve ceˇ. Yawˇ te chehˇ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'awꞈ ma ma uˉ peunˍ g'a chehˇ-oˬ le, hk'awꞈ ma ma uˉ saˍ g'a chehˇ-oˬ le k'oˆ ve chi hk'a biˇ a yehˇ uiˍ ve k'oˆ leh saˍ laꞈ teˇ g'aˇ chi yawˇ chi hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Yoˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve, aˬ ma k'oˆ ve le k'o hk'a, ဆိုရိုးစကား le, aˬ ma te leh k'o G'uiˬsha chi le yawˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon yawˇ chi awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ tan miˬguiˬ hk'oˆ lo teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve ceˇ. Chi ve lehˬ awˬ tehˬ kaꞈ yoˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon awˬ e awˬ pa geh lo awˬ vuiˬ hk'a biˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ ma te leh le k'o hk'a, ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'a dehꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai g'a htaˇ leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh g'a sheh k'ai tuˬ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cuˇ leh g'a te k'ai tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ awˬ hk'aˇ shehˆ maˬ te leh teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui hk'a peu-eˬ kaꞈ shiˍ taˍ ve yoˬ leh awˬ e awˬ paˍ teˇ hpaˍ yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o ngaˬ hui leuˆ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ chehˇ awˬ lawn k'oˆ ve htaꞈ chi htaꞈ pa taw leh teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 127 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh liꞈ awˬ taw ehˉ 3 awˬ hk'aw lo, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi ve liꞈ hpu taw chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a mawˬ le k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ shawnˍ hpehꞈ ve yoˬ ce. G'uiˬsha peꞈ laˇ ve k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui leh maˇ caˉ daꞈ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha leh caˉ daꞈ taˍ ve yoˬ le. G'uiˬsha geh lo cawˬ taˍ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh g'a ve htaꞈ pa taw leh chi ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha leh caˉ daꞈ taˍ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ lawn peuˬ ngaˬ hui g'a te cawˇ ve awˬ ceuˬ leh aˬ ma le k'o hk'a, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon te tuˬ ve leh a yehˉ uiˍ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 17 ka naˉ ehˉ 3 awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ shiˍ la tuˬ awˬ pon awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ te tcuh tuˬ awˬ pon awˬ vuiˬ hk'a biˇ piˇ laˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Yawˇ htaꞈ shiˍ leh yawˇ htaꞈ haꞈ leh yawˇ htaꞈ yawˆ yan tuˬ awˬ pon le G'uiˬsha chi a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha htaꞈ caˉ daꞈ ve htaꞈ pa taw le yoˬ. Hk'e k'o chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ g'a taˍ te tuˬ le k'o hk'a, ngaˬ hui liꞈ hkuˆ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ e ve uˉ peunˍ hkawˇ chehˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh ngaˬ hui chi g'a maˍ tuˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi k'o kaꞈ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ le, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi ve le, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve uˉ nuˬ nehˆ hk'aw hk'a le hpeuˆ hpyoˇ la ve le k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui chaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, taˍ paw geh မွေးကင်းစ taˍ leh le nyiˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ chi le yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ ve uˉ nuˬ nehˆ chi, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve uˉ nuˬ nehˆ leh 25 ရာခိုင်နှုန်း hk'a hui maˇ tiˉ cawˬ sheˍ ve yoˬ ce. Chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve uˉ nuˬ nehˆ le le 25 ရာခိုင်နှုန်း ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ hui chi awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ tawˇ yaw piˇ k'o yawˇ hui chi kaˇ ve le, yawˇ hui chi kaˇ ve nawˇ ve yoˬ le. Awˬ e ve hkawˇ k'o yawˇ hui ve nawˇ ve, awˬ e awˬ pa hkawˇ k'o yawˇ hui hk'a dehꞈ na g'a ve yawˇ hui shiˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'a, a shaꞈ teˇ hk'awꞈ k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve uˉ nuˬ nehˆ lo 50 ရာခိုင်နှုန်း hk'a maˇ ceh cawˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o nyiˇ hk'awꞈ te leh shehˆ hk'awꞈ hk'a gaˬ k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve uˉ nuˬ nehˆ 80 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ ceh tiˉ cawˬ sheˍ ve yoˬ, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ chi le. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ yanˇ nyiˇ hk'awꞈ te leh shehˆ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chi ve hk'a yawˇ hui aˬ ma te ve awˬ yanˇ le k'o k'o, yawˇ hui g'aˇ hteꞈ ဘာသာစကား teˇ hpaˍ le tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ hui g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ awˬ e awˬ pa ve tawˇ yaw laˇ ve htaꞈ yawˇ hui hk'a dehꞈ g'aꞈ na ve le. Yawˇ hui yaw g'a tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ g'aꞈ henˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ keu piˇ k'o hk'aˬ ma maˇ daꞈ heˆ le. Hk'e k'o awˇ hk'awꞈ te leh suhˍ hk'awꞈ hk'a gaˬ k'o, chaw mawˇ teˇ g'aˇ ve nyi yeˬ 90 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ ceh cawˬ sheˍ ve yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chi oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve chi aˬ ma k'awꞈ hpehꞈ puiˉ la le k'o k'o, leuˉ leh shiˍ gaˇ la ve le. မေးခွန်း teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ na yuˬ na ve, htaꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ shiˍ gaˇ ve le na ve, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi aˬ ma hpehꞈ puiˉ le k'o k'o, nyi ma maˇ zuhˬ ve le, maˇ k'oˆ maˍ piˇ gaˇ ve, k'oˆ maˍ piˇ kaꞈ suhˉ nehˆ te hk'a te k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ le. Chi hk'e maˇ heˆ le, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ na ve chi ve chi le, yawˇ hui chi uˉ nuˬ nehˆ hk'aw lo yawˇ hui chi g'aˇ hteꞈ shiˍ gaˇ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh, oˇ hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui cawˇ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ keu piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, suhˍ hk'awꞈ te leh k'awˇ hk'awꞈ hk'a gaˬ k'o, 95 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ cawˬ laˇ ve yoˬ ce. Oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ critical thinking k'oˆ ve le, yawˇ hui g'aw lo ကျိုးကြောင်းဆီလျော်မှု ဆင်ခြင်နိုင်စွမ်း le chi ve teˇ ceuˬ te k'o, oˇ ve leh ချိတ်ဆက် leh chi hk'aw hk'e hpehꞈ la tuˬ ve hk'aw hk'e le k'o daꞈ ve k'oˆ ve yawˇ hui hk'aw nawˬ yawˇ ဆင်ခြင် puiˉ la ve dawˇ nyi chaꞈ nyi puiˉ la ve awˬ yanˇ k'awꞈ gaˬ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o 11 hk'awꞈ te leh 14 hk'awꞈ hk'a gaˬ k'o, chaw mawˇ hk'a shuˍ shuˍ 100 ရာခိုင်နှုန်း hk'a gaˬ chaw mawˇ hk'a shuˍ shuˍ nyi yeˬ pawˆ chi yawˇ hui ဖွံ့ဖြိုး la. Hk'e k'o oˇ hk'e ve awˬ yanˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ le, yawˇ hui chi ve hk'a g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ cawˬ yuˬ teˇ hpaˍ te g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi hk'a biˇ ပံ့ပိုး piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hu uiˍ piˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chi hk'a le yawˇ hui chi teˇ hk'awꞈ k'o teˇ hk'awꞈ le yawˇ hui nyi yeˬ teˇ hpaˍ chi shaˍ te shaˍ uiˍ la chehˇ ve leuˉ leh shiˍ gaˇ la chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ baˬ hpawˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ceh tiˉ maˇ heˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve G'uiˬsha htaꞈ kawˆ leh yawˆ yan puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui hk'a biˇ keu piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui shaˍ shaˍ ma geh tiˉ awˬ vuiˬ cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve လက်ဦးဆရာ awˉ lawˉ peuˬ ve saˍ laˍ leh a shu law le k'oˆ k'o, awˬ e awˬ pa hpehꞈ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ aˉ hk'aw chehˇ taˇ kaꞈ ngaˬ hui chi ngaˬ hui shiˍ taˍ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'oˆ kaꞈ ngaˬ hui Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ hkui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ hk'aˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ co-e htaˇ hk'a leh maˇ heˆ awˬ leh ngaˬ hui co-e htaˇ k'o kaꞈ liꞈ k'aw cawˇ yehˬ liꞈ k'aw liꞈ ceh henˇ ve hk'a k'o cuˬ shiˍ teˇ hpaˍ henˇ ve hk'a ceh tiˉ yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chi hk'awꞈ k'o maˇ heˆ-o lawˬ le, leuˉ leh နည်းပညာ teˇ hpaˍ toˇ taˆ la jaˇ ve uiˍ la chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ lo kaꞈ g'aˇ hteꞈ uiˍ la chehˇ ve htaꞈ pa taw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ pon chi tanˇ ve awˬ yanˇ k'oˆ ve haˍ jaˇ, ciˇ jaˇ awˬ lawn le. Chi mehˉ mehˉ tiˉ cawˬ ve a ma g'a mawˬ le k'oˆ k'o, hehˆ paˍ liꞈ henˇ ve, kaˇ laˇ hpfuhˇ liꞈ henˇ ve le, hk'a k'o cuˬ shiˍ teˇ hpaˍ henˇ ve daꞈ jaˇ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ te kuiˬ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui teˇ paˉ awˬ lawn k'o, ngaˬ hui k'oˆ gaˇ ve hk'a a ma le k'oˆ k'o, co ha hpawˇ lo htawˇ kaꞈ maˇ g'a ce k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi g'aˇ hteꞈ coˇ caˇ cawˇ ve lawˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw leh k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ ve a lo 365 nyi cawˬ ve, 365 nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ shiˉ ve a lo teˇ nyi ceh ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo laˬ leh ngaˬ hui church school teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a henˇ ve, liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ g'a henˇ ve le. Hk'e k'o chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui 1 naˍ riˍ 2 naˍ riˍ ceh ngaˬ hui g'a henˇ ve le. Hk'e k'o awˬ k'aˍ nu awˬ yanˇ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui awˬ baˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ g'a henˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi hk'e ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ baˬ ve cuˇ yiˍ ceh tiˉ ngaˬ hui ca k'ai chehˇ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ lawˬ le. G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve yaꞈ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ maˍ ve sheˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ church school teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ shiˍ k'ai leh, henˇ yuˬ cawˬ yuˬ tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve lehˬ awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Doctor Howard G. Hendricks k'oˆ ve teˇ g'aˇ chi hk'a yawˇ aˬ ma k'oˆ ve le k'o hk'a, yawˇ chi le chi htaˇ chi yawˇ chi broken family le, yawˇ awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ maˇ cawˬ ve, awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw leh awˬ e awˬ pa haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceh. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ chi awˬ e awˬ pa haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw yawˇ chi haiˬ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve yoˬ ceh. Yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh le, yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui teˇ nyi htaˇ kaꞈ leh yawˇ hui hk'aˆ hk'aw lo chi aˬ ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ laˬ leh le yawˇ hui htaꞈ liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ca maˍ piˇ la ve law ceh. Hk'e te hk'e te ca maˍ piˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ leh teˇ geh yaˇ ehˉ 13 g'aˇ chi le yawˇ hk'a shuˍ ve 13 g'aˇ chi teˇ geh g'a henˇ ve ceh. Hk'e k'o 13 g'aˇ hk'aw lo le k'awˇ g'aˇ chi ve hk'a yawˇ hk'a shuˍ shuˍ awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ hpaˇ daꞈ e leh haꞈ pehnˇ ve, awˬ e awˬ pa haꞈ pehnˇ ve htaꞈ maˇ g'a ve htaꞈ pa taw haiˬ jaˇ chehˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ shaˍ ma chi teˇ g'uiˬ chi le yawˇ hui htaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo gaˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ chi ve chi yaˇ ehˉ chi teˇ hpaˍ haiˬ jaˇ k'oˆ ve G'uiˬsha tawˇ hkawˇ maˇ na puiˉ k'oˆ ve yaˇ chi teˇ hpaˍ chi aˬ ma hpehꞈ le k'o, chi 13 g'aˇ hk'aw lo 11 g'aˇ chi le အချိန်ပြည့် ဓမ္မဆရာ le saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ chi teˇ g'aˇ kaꞈ paˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ chi ve yawˇ teˇ hkui aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aw hk'a te g'a maˍ tuˬ ve, bon hpawˇ shiˉ hpawˇ lo k'o hk'aw hk'a te g'a maˍ tuˬ ve နည်းလမ်း teˇ bvuhꞈ tawˆ la chehˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ la chehˇ ve, hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi le a yehˇ uiˍ jaˇ ve law le, hk'aˬ ma maˇ haꞈ pehnˇ ve maˇ g'a taˉ k'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ hui teˇ hpaˍ peˬ pa la g'a ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui te tuˬ loˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o aˬ htoꞈ ma htaꞈ g'a k'awꞈ mawˬ le k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ ve co ha lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve co ha teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ htaꞈ, yawˇ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ awˬ hpfuhˇ te leh haꞈ shaˉ leh awˬ pon awˬ hoˉ te leh sheh k'ai piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma teˇ hkui ngaˬ hui k'a tuˬ ve k'a meuˇ liꞈ 397 awˬ hk'aw lo kaꞈ le, awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo k'o, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve shi shehˉ hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Yoˬ ve yoˬ le, ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ tawˇ pa k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui yehˬ k'a awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve mawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui cawˬ lo k'o kaꞈ, ngaˬ hui chi ve mawˇ htaꞈ hk'aw hk'a te chi mawˇ mawˇ yehˇ k'ai g'a tuˬ ve le. Ngaˬ hui hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve le hk'a k'o, hk'aw hk'a te g'a yehˇ tuˬ ve စည်းကမ်း teˇ hpaˍ ngaˬ hui te leh ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh ngaˬ hui yehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi ve awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ shi shehˉ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve co ha k'o, ngaˬ hui hk'aˬ ma ma awˬ hpfuhˇ te cawˇ ve le. Awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nyi nyi le. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ haꞈ shaˉ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hoˉ te leh sheh k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, စည်းကမ်း teˇ hpaˍ te piˇ tuˬ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh စည်းကမ်း htaꞈ caˉ daꞈ leh teˇ geh k'awꞈ henˇ yuˬ k'ai gaˇ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve yaˇ ehˉ ve ဂုဏ်သိက္ခာ htaꞈ leh a yeˇ te piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ceˇ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh a yeˇ maˇ uiˍ. Yaˇ ehˉ hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ pa taw yawˇ tawˇ a na tuˬ maˇ loˍ k'oˆ leh maˇ heˆ lawˬ le. Yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui ခံစားချက် cawˬ ve, yawˇ hui nyi ma awˬ hk'aw lo yawˇ hui dawˇ a ve cawˬ ve le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ hpfuhˇ te leh yawˇ hui yaw laˇ ve, yawˇ hui k'oˆ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ piˇ puiˉ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o aˬ htoꞈ ma le k'o hk'a, Ngaˬ hui yaˇ teˇ hpaˍ awˬ chawˇ awˬ paˆ meuꞈ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo လူမှုဆက်ဆံရေး le shu leh teˇ geh အံဝင်ခွင်ကျ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi g'a maˍ g'a sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ liˇ te piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o a ma le k'oˆ hk'a, daꞈ ve awˬ ceuˬ hpawˇ lo g'a te ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpeˆ le tehˆ le te leh te k'ai puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui chi maˍ piˇ tuˬ loˍ ve ce. Tawˇ pa k'oˆ lo k'o hk'a ngaˬ hui chi hk'e le siˍ iˉ teˇ hpaˍ te k'o chi ve lehˬ yawˇ hui awˬ pon daꞈ ve k'oˆ leh chi hk'e le haꞈ haˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi g'aˇ hteꞈ yawˇ hui htaꞈ nyi ma tu tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ ngaˬ hui chi g'a gu tawˍ piˇ g'a gu cawˬ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ k'o a ma le k'oˆ hk'a, yawˇ hui ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ chi ve hk'a le yawˇ hui taˍ paw tawˆ la ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ taˍ leh nyi nyi yawˇ hui teˇ nyi aꞈ kehˉ teˇ nyi cheuˬ la chehˇ ve shiˍ la chehˇ ve puiˉ la chehˇ ve le hk'a k'o, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ shu daꞈ lo le. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi awˬ hpfuhˇ teh leh le yawˇ hui cheuˬ la chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ chiˇ mvuh piˇ tuˬ loˍ ve, chi k'o kaꞈ yawˇ hui loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi hk'e ve uiˍ la tuˬ awˬ pon te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ loˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a dehꞈ ပံ့ပိုး piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˇ maˬ teˇ maˬ k'o a ma ve le k'o hk'a, yawˇ hui စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာ paˇ lo le yawˇ hui htaꞈ nyi ma uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon motivation piˇ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui chi hk'a dehꞈ nyi mawˬ leh yawˇ hui htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ ce. Yawˇ hui nyi ma hpawˇ nyi ma ခံစားချက် paˇ lo le daꞈ ve hpawˇ lo yawˇ hui ခံစား puiˉ tuˬ awˬ pon nyi ma taˍ puiˉ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ g'a te cawˬ piˇ tuˬ ve yoˬ ce. Hk'e k'o naˉ teˇ maˬ hk'a a ma le k'oˆ k'o, feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi htaˇ kaꞈ taˍ leh maˇ cawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ g'a te tuˬ cawˬ sheˍ ve awˬ ceuˬ lehˬ a ma le k'oˆ hk'a, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ cawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon loˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve teˇ hpaˍ lehˬ teˇ caꞈ jaˇ ve စည်းကမ်း teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ le. Chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. စည်းကမ်း k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ chaw taˇ k'ai mehˍ oˇ taˇ k'ai mehˍ k'oˆ leh chi hk'e te g'aˇ hteꞈ nyiˉ tiˍ baˆ tuˬ ve teˇ caꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ le. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh piˇ leh yawˇ hui uiˍ la chehˇ ve hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ a yeˇ yuˬ leh na yuˬ leh yawˇ hui htaꞈ uiˍ la tuˬ awˬ pon gu k'awꞈ piˇ g'a ve awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon စည်းကမ်း teh ve k'oˆ ve htaꞈ k'oˆ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. 1552 hkawꞈ htaˇ Italy mvuhˇmiˬ hk'aˆ teˇ hk'aˆ ehˉ awˬ hk'aw lo yehˬ shehˍ hpaˇ yehˬ shehˍ ma nyiˇ g'aˇ chi ve hk'a, yehˬ ma nyiˇ g'aˇ chi htaꞈ dawˇ cawˇ daꞈ ve leh teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ dawˇ cawˇ daꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ a ma te leh k'o yaˇ cawehˬ ve le, yaˇ cawehˬ ve yaˇ paw e sheˍ ve le, yaˇ maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ kaꞈ. Chi htaꞈ pa taw leh yawˇ hui mvuhˇmiˬ chi Italy mvuhˇmiˬ chi a ma te leh k'o, chi hk'e le maˇ heuˆ daꞈ sheˍ htaˇ paw ve chi ve hk'a တရားမဝင် le, တရားမဝင် သားသမီး k'oˆ leh hk'a te shawˍ ve le. Oˇ hk'e te shawˍ ve htaꞈ pa taw leh oˇ hk'e ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o cawˇ yehˬ kaꞈ maˇ taˆ ve hk'e le cawˬ ve yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh yaˇ paˍ ehˉ oˇ teˇ g'aˇ chi ve kaꞈ, sorry, tiꞈ chi Leonardo da Vinci k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ chi kaꞈ le yawˇ kaꞈ oˇ hk'e ve yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw yawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ heˆ. Maˇ heˆ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ yawˇ chi ve le awˬ e awˬ pa geh lo ceh chehˇ leh yawˇ chi awˬ e awˬ pa maˍ piˇ ve liꞈ bvuhꞈ ve g'aw ve leh သင်္ချာ teˇ hpaˍ ka naˉ mehˆ tawˆ e ve teˇ hpaˍ htaꞈ ceh cuˇ leh yawˇ chi g'a henˇ yuˬ taˍ ve ceh. Chi hk'oˆ kaꞈ awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi le, oˇ ngaˬ yaˇ chi liꞈ kaꞈ maˇ heˆ, cheuˬ kaꞈ maˇ cheuˬ k'oˆ leh teh baˬ ve maˇ heˆ law le. Yawˇ awˬ e awˬ pa chi a ma te piˇ le k'oˆ k'o, yawˇ yaˇ nyi ma pfuhˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ te tcuh ve chi hk'oˆ kaꞈ le yawˇ awˬ pfuhˍ ve hko a pehˉ meuˇ hko hk'aw suh kaꞈ k'ai leh ca leˆ la e tcuh ve le. Oˇ hk'e te ve teˇ yanˇ htaˇ yaˇ paˍ ehˉ chi ve chi yawˇ a ma nyi ma pfuhˇ ve k'oˆ ve htaꞈ awˬ e awˬ pa chi nyi mawˬ la ve ce. A ma ve nyi ma pfuhˇ law le k'oˆ k'o, yawˇ chi awˬ ha suh ve htaꞈ nyi ma pfuhˇ law ce. Hk'e te yawˇ chi yawˇ awˬ pfuhˍ cawˇ keh lo chehˇ leh yawˇ chi hko hk'aw lo a pehˉ meuˇ shiˍ teˇ hpaˍ htaꞈ ka naˉ mehˆ g'aw ve teˇ hpaˍ te leh awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi maˍ piˇ ve hk'a k'o, yawˇ ပန်းချီ teˇ hpaˍ suh ve le. Oˇ hk'e te leh yawˇ chi a shaꞈ 12 hkawꞈ gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi venˇ hk'aw lo k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, cheuˬ jaˇ ve ပန်းချီ saˍ laꞈ lonˉ leh ponˬ suh puiˉ ve awˬ ha suh puiˉ ve saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ ca mawˬ daꞈ leh yawˇ chi oˇ kaˬ lo cuˇ yiˍ maˍ yiˍ heˆ leh uiˍ la ve teˇ yanˇ htaˇ le yawˇ chi ponˬ teˇ maˍ suh ve awˬ meh uiˍ la ve yoˬ. Oˇ ve awˬ ha chi a ma ve awˬ ha le k'oˆ k'o, Mona Lisa le, yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le shiˍ taˍ ve awˬ ha hpehꞈ ve yoˬ le. Chi ve htaꞈ yawˇ suh taˍ ve yoˬ ce. Yawˇ lehˬ chi htaˇ kaꞈ taˍ leh shu shawˍ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve le. Cawˇ yehˬ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ maˇ shawˍ baˬ. Awˬ hpfuhˇ teh leh awˬ pfuhˍ cawˇ awˬ pi cawˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ awˬ meh uiˍ jaˇ ve awˬ ha suh paˍ lonˉ hpehꞈ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ cheuˬ jaˇ ve ka naˉ mehˆ သင်္ချာ saˍ laꞈ lonˉ kaꞈ hpehꞈ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ e awˬ pa teˇ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ hpfuhˇ teh puiˉ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve. Hk'e k'o awˬ leh meuˇ shehˆ maˬ teˇ maˬ k'o a ma ve le k'oˆ hk'a, uiˍ la mvuh la kuiˬ hpawˇ lo le ကြီးထွားဖွံ့ဖြိုးခြင်း k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ teˇ geh henˇ k'ai gaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ nyi yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ ve mawˇ cawˬ hpehꞈ ve teˇ geh g'a nyi le. Yeˍsuˆ lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ maˇ k'oˆ, awˬ to maˇ k'oˆ, uiˍ la leh G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ nyi ma cawˇ ve yoˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ G'uiˬsha kaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, co ha hpawˇ lo kaꞈ yawˇ uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o chaw yaˇ kaꞈ nyi ma cawˇ ve k'oˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ chawˇ awˬ paˇ muiˬ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, hkanˍ caˇ ve hpawˇ lo kaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ chi uiˍ la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve. Chi ve